Yo, balik lagi di channel Mental Drummer bareng gue Theo. Sorry gue lama gak ngasih tutorial karena ya gue lagi seneng-senengnya nge-cover lagu DJ ataupun ska dan yang lainnya. Gue lagi seneng-senengnya dan makanya gue jarang upload tutorial. Dan kali ini gue akan ngasih tutorial ke kalian 3 cara, 3 fill in untuk kalian yang mau main di genre ska. Oke, langsung saja tanpa basa-basi, yang pertama. Pertama ini cukup simpel dan sering banget digunakan untuk drummer-drummer ska di luar sana. Dan ya, sangat mudah banget untuk kalian aplikasikan ketika kalian main di genre ska. Yang kedua, mirip sama yang pertama, cuma patternnya aja yang beda. Yang pertama sama yang kedua ini hampir mirip, cuma ya tergantung kebutuhan kalian. Kalian mau pakai yang mana, kalian enaknya moodnya, kalian mau di mana, dan sesuaiin dengan lagunya juga. Dan yang ketiga ini cukup lumayan, apa ya, cukup ska banget genre feelingnya, ska banget. Dan ya ini memiliki tingkat kesulitan yang lebih tinggi daripada yang pertama dan yang kedua. Dan ini gue combine dengan bass drum, ada juga yang hanya gue pakai bell ride. Jadi ada dua, yang ketiga ini gue bagi jadi dua part. Yang pertama hanya pakai bell ride dan kedua pakai bass drum juga. Ini dia. Oke, thanks banget sudah mampir di channel Mental Drummer. Dan kalian mau tutorial apa lagi? Silahkan komen di bawah dan bye-bye.